Buenos días, mi gente, aquí estamos de nuevo en otra aventura de pesca. Ya agarramos la primera pieza por acá. Quería hacerle una recomendación, mi gente, a todo el que no esté suscrito todavía a Pesca International, que lo haga, mi gente, apoyen ese canal. Esta pesca de hoy va dedicada para todos mis hermanos y amigos de Pesca International, así que ya saben, mi gente, no se pierdan el resto de la pesca y apoyen a ese canal tan especial, caballeros, apóyenlo, suscríbanse los que no lo han hecho y ya saben, mi gente, Pesca International.